Peymangeha Rojîna ya bilindkirina astê zanistiyê qutabiyan û fêrkirina zimanan. Her sal navên qutabiyên Peymangeha Rojîna di lîsta yekem de li ser astê herêmê. Peymangeha Rojîna pêngavek berev ayîndekê geş.